For di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 8 di september. Ami ta Ivo Yanes. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Su Mahestad Reina Elizabeth Segundo a fayece na un edad di 96 aña. Reino Uní ta di luto. Ademas, a registrá dos aksidente di outo den oranan di mardugá. Tambe, despues di seis luna, a mira e logronan di e programa edukativo yamá Future X. I den internashonal, e reinado mas largu na Inglatera a yega su final. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. E notisia a kore rònt mundu i den un par di sekònde kanalnan di televishon di tur parti mundu a interumpí nan prongramashon pa anunsiá e fayesimentu di Su Mahestat Reina Elizabeth Segundo na e Palasio Balmoral den oranan di mèrdia. Riba medionan sosial por a wak hopi post di potrèt di Reina Elizabeth ekspresando kondolensia ku e pèrdida di loke hopi a yama e Reina di Mundu. Aldrich Werleman tin e promé detayenan. Reina Elizabeth a fayesé na un edat di 96 aña, despues ku su ekipo médiko a rekomendá pa Su Mahestat ta bou supervishon mirando su kondishon di salú ta bayendo atras, i a pidi pa henter famia ta presente na e Palasio Balmoral na Eskosia. Sin duda algun, na 96 aña Reina Elizabeth a mustra su fortalesa Pero den e ultimo temponan su salud poco poco a cuminsa disminui. E unico imagen publico cu a conoce di Su Mahestad ta na momento cu e Reina a ricibi e Prome Minister mas nobo di Reino Uni, esta Liz Truss, djamars ultimo dia seis di september. Eynan por a wak Su Mahestad ta smile, pero sigur mas delega. Sin embargo, e imágen no ta parse di un hende muher ku lo fayesé despues di dos dia. I'm here! Si mira bèk, Reina Elizabeth su historia di salud tabata unu kompliká den último tempunan. Na desèmber 2003, e monarka hasi un operashon riba su rudia banda robes. Na mei 2013, a hospitalisá Su Mahestat pa gastroenteritis. Na oktober 2021 e reina a haya problema ku su lomba i na mesun luna a hospitalisá su mahestat pa un opservashon. Na febrüari 2022 reina Elizabeth a sali positivo pa covid 19, pero segun e Buckingham Palace e síntomanan tabata leve. Vários medio britániko a ekspresá ku la reina tabata kompletamente vakuná kontra e coronavirus. Na mei, Reina Elizabeth no asistí na e apertura di Parlamento nobo pa motibu di problema ku mobilidat. Ademas, na yüni, e reina no tabata presente na algun di e aktonan ku tabatin di aber ku selebrashon di e hubileo di platino, pa motibu di un malestar. Asina mes, tin vários biahe ku e reina a kanselá, komo tambe a keda sinku luna sin parese den públiko, te ku 29 di mart di e aña aki, kaminda Su Mahestat a atendé e seremonia na memoria di su esposo, Prins Philip. Reina Elizabeth a hasi tur preparashon pa selebrá su 70 aña komo reina di Inglatera, pero riba e promé dia di e selebrashon, e Buckingham Palace a laga sa ku e reina no tabata sinti muchu bon i ku su mahestat lo no ta presente riba e di dos dia di e selebrashon. Dia shete di sèptèmber e monarka a posponé un reunion virtual kaminda Promé Minister Liz Truss i su gabinete lo huramentá. Dia ocho di sèptèmber, den un komunikado no usual di Buckingham Palace, e dòkternan ku ta atendé Reina Elizabeth a ekspresá nan preokupashon pa e salud di e reina i a rekomendá supervishon médiko, pero lo no interná e monarka den hospital, sino e reina lo permanesé na e Palasio Balmoral na Eskosia pa reuní ku su famia. No a tarda muchu despues di e rekomendashon di e dòkternan ku famia real a manda un tweet informando ku Su Mahestat Reina Elizabeth Segundo a fayesé. Poniendo asina punto final na e reinado mas largu den historia britániko. Ku e reina di mundu, Reina Elizabeth, sosegá na pas. Aldrich Werleman, Telenoticia. Televidente mas aki rato nos tin un raportahe mas riba e fayecimento di Reina Elizabeth Segundo den nos segmento internacional, pues keda pendiente aki rato den Telenoticia pa esaki. Nos a sigui mesora ku nos notisianan lokal. Den nos sekshon di suseso, awe mardugá un pick-up a bai hasi un U-turn riba e kaminda di Hato pa Tanki Flip, pero no a wak e grepel. Tabata entre Roy Frances ku Roy Taki un Hyundai a pèrdè kontrol i a bòlter. Wilfred van der Biezen ku e siguiente informe. Djaweps madrugá riba e kaminda di Hato pa Tanki Flip, un hòmber koriendo un Isuzu pickup a bai hasi un U-turn, pero no a tuma nota ku tin grèpel banda pa nòrt di e kaminda, ku konsekuensia a kai den e grèpel. E hòmber no a resultá heridá, pero pickup a keda pegá. Outomobilistanan ku a wak e pickup aki den e grèpel, mesora a yama sentral di polis pa asina e agente polisialnan por kontrolá. Momento ku polis a yega na e sitio, aki a tuma dato i a pidi rouwservers presentá na e sitio pa asina por saka e dicho pickup for di e grèpel. Un rato despues di e accidente na Hato, patruya di San Nicolas durante nan control regular na Roi Frances pa Roi Taki a bin encontra cu un auto Hyundai e bolter den e saliña. Mesora e agente policialnan di San Nicolas a baha pa asina controla si tur persona ta sano y salvo. Y en berdad no tabata tin ningun persona herida. Mesora a cuminsa tuma dato di kico por a sosode y segun e chofer E kaminda tabata muhá i el a pèrdè kontrol. Polis a tuma data di esaki i a pidi pa takenwagen presentá n'e sitio pa asina por saka e dicho outo. Djaweps atardi personal di Guardians Costa na Dakota a bati alarma pa motibo ku un di e sèlnan a pega na kandela. Mesora unidatnan polisial di Playa i Brandweer a keda dirigí na e sitio. Na yegada di promé unidat di brandweer, mesora e bomberonan a kuminsá kombatí e kandela aki, miéntras personal di Warrenskosta i polis tabata sakando tur persona indokumentá for di e sèl. Un rato despues, e di dos unidat di brandweer a presentá na e sitio pa asina duna un man, pero e kandela a wòrdu pagá a kaba. Ambulans tambe a presentá na e sitio pa asina duna asistensia médiko na tur persona ku tabata den e sèl ku a pega na kandela. Tambe a pidi pa rishèrsnan di Distrito Oranjestad i Departamento Tékniko di Polis presentá na e sitio pa asina huntu ku Departamento di Brandweer pa saka afó kon e kandela aki por a sende den e sèl di Warners Costa i asina tuma datos di esaki. Ami ta Wilfred van der Biesen pa Telenoticia. Aki rato nos ta bolbe ku Laboratorio di Aruba i Kòrsou dispuesto pa uni forsa pa progresá tambe. Luna di sèptèmber ta e luna di salud seksual i reproduktivo. Nos ta bèk ku mas notisia aki rato. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hep bo Wel ruman. Buska bo Hybrid Basic Plan na Setar. Ami tin mi Hybrid. Keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan keda chat pa bo fada. Buska bo Hybrid. Tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6:30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to 3 days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. Laboratorio di Aruba y Corsou dispuesto pa uni forsa pa progresa. Despues di e bishita mas recien di e ekipo cu ta forma Laboratorio di Corsou, caminda sigui un programa di dos dia extenso yena cu reunion, den cual a intercambia idea riba tur tereno. E dos ekiponan a mira varios oportunidad caba cu por siña di otro. Sí, recientemente La Pauha a bai Kòrsou, esei ta na mei, pa hasi un bishita na e koleganan di ADC. E intenshon ta pa bai over na un samenwerking. Juli resientemente nos direktiva i esun di ADC a hasi un intenshon, deklarashon di intenshon pa ku e samenwerking akinan. I pa e motibunan tambe na mei nos a bai hasi un bishita na e laboratorio na Kòrsou. Pa wak kiko ta e servisionan ku nan ta duna, komparando nan ku e servisionan ku nos ta duna, e aparatonan ku nan ta usa. I asina por wak ku nos por duna servisio na otro, pero konhuntamente tambe wak den futuro kiko nos por kombiná i kiko nos por duna servisio regional. Esei tabata de parti di servisio. E parti di e deklarashon intenshonal ku La Pao Halting ku ADC ta pa duna e servisio na otro. Pa yuda otro pa wak en hoeverre nos por ta backup di otro den kasonan di kumpra aparatonan huntu, produktonan huntu, pero tambe ondersteun otro den personal mirando ku tin un skarsedat mundial di analisten unda ku nos por inkorporá esaki i asistí otro kuné. Tambe e parti di opleiden van vakspesialisten esei tambe ta e parti kaminda nos ta wak unda tin e posibilidatnan pa leid op huntu i asina nan pa wak verder. Al momento tin Sesionnan andando unda cu nos ta haci e palabracionnan mas mas estrecho pa cu e intencion di declaracion akinan. Bon corecto, el awor cu nos a bin bishita Lab HOH, e prome bishita a bini eigenlijk di e grupo di HOH cerca nos na Corsou na ADC. Anto awor cu a toca turno pa nos bin bishita. Tabata dos dia extenso di programa caminda nos a intercambia ideanan riba tur tereno. Nos a bini eigenlijk cu cuatro colega awor aki. Uno di Human Resource, ami cu ta di Microbiologia, Moleculaire Diagnostiek y Microbiologisch Waterlab, e manager di cualidad y e klinisch chemicus cu ta mi colega Ayubi. Di cua caminda bo ta mira tin hopi pidanan cu nos por siña for di otro, anto nos por yuda otro, di tanto como vanuit Aruba na Kòrsou i Kòrsou na Aruba tur. Anto segun tempu ta bai via mail, nos tin un algemene mail kaminda ku nos ta wak kon leu nos ta, anto ora nos tin huntu wak kon. a rond af of kon ta sigui of kiko ta e bottlenecknan ku nos huntu tin ku los op. Pues tin henter un trayekto pa bo kan yega firme i bo bisa hey henter mi actielijst ku mi a stel op den mei mi ta akinan awor aki anto kiko mas nobo ta bini aserka anto pa nos sluit nan ap. Luna di sèptèmber ta e luna rekonosí pa Nashonnan Uní i World Health Organization komo e luna di salud seksual i reproduktivo. Evelyn Yarzagaray di Famia Planiá a komentá ku e motibu di selebrá e luna aki ta pa trese konsientisashon, eduká i enfoká riba e salud seksual. E ta splika mas. Famia Planea desde aña diesnuebe setenta nos a traha full completamente riba e area preventivo ya e anticonceptivonan cu nos ta provide ta no solamente pa evita un embaraso no desea pero tambe pa e malesanan contagioso cu tambe ta lantando cabes. Den transcurso di aña nos a bay focus hopi riba educacion pa asina nos por educa bay un tiki mas den contenido di e salud sexual, di con e curpa ta hinca den otro, di e parti emocional, dus con nos ta guia via un pakete di educacion na e scolnan pa asina una bes e hobennan of e adultonan mester di nos servicio nan sa pakico nos ta para p'e. Entonces esei a bin ta funciona hopi bon, nos a haya, nos ta ricibiendo hopi hoben di scolnan, pero tambe adultonan cu ta keda cliente cerca nos pa ricibi e guia y awor aki manera bo ta bisa kico nos ta bay haci den aña binti 23, mi ta kere e covid a echt enfoca riba servicionan digital. Nos a bin ta Estrená sierto servisionan digital na 2018, 2019 i mi ta kere Covid a pone esakinan di biaha na a hasi proefwerk i mi ta kere tur e servisionan aki nos a wak ku ta nesesario, lokual ku nos ta wak komo NGO i ku nos ta bezig ku un business approach kaba komo plan stratégiko ta ku E cliente ya den 2022, 2023 tambe, nos no por keda warda pa nan yega cerca bo, abo tin cu bay cerca nan. P'esey tambe nos tin e web store unda cu bo por shop online, bo por pidi bo delivery, pero tambe esey ta conta manera cu bo a menciona e parti di educacion integral cu nos ta duna, cu nos ta bay na e scolnan, pero tambe nos ta haci consulta na e scolnan si mester. Dus unda cu nos por yega na un joint venture cu cualkier otro stakeholder, nos ta purba haci esey pa mehora atrobe e servicio cu nos ta duna, pa asina por enfoca un poco mas riba e prevencion. E luna di sèptèmber pa nos ta un luna hopi importante. Mirando ku e ta luna di antikonseptivo i kiko esaki ta unda nos ta konsientisá e importansia di pakiko usa un antikonseptivo. Hopi hende ta pensa, ah no, si nan si mi mes usa un antikonseptivo ta pasobra no, e ta gewoon importante vooral si bo sa ku bo ta un persona ku ta aktivamente, ku ta seksualmente aktivo i bo no ta kla pa un yu of bo ta bisa manera no, forma mi famia awor aki no pasobra mi kier hasi cierto otro conan e ora ta importante pa bo ta protehi. Aki ta un luna unda nos ta para keto, nos ta duna extra informacion, nos ta bin cu campañanan, programanan, nos ta pone nos social media full activo y manera a ser menciona hobennan cada biaha ta wak video, dus anos tambe ta keep up of ta purba na keep up with the trend pa asina nos ta mas cerca di nos hobennan vooral y sigur di tur nos clientenan. Ora nos bolbe nos tin e logronan di e programa edukativo yamá Future X. Tambe kompra a parti premionan di e kampaña Back to School. Nos ta bek ku mas notisia aki rato. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient-rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Mas o menos 1500 promé ku Kristu e promé hendenan a yega. Tabata un kompania di transbordo, no tabatin nada di kuenta di refinashon. Bario tin su propio identidat i su habitantenan tin un sentido. Data di aña 37 ku no ta nada ku lokual ta Pero for di 2016 esaki a kambia, el a bira Art City. Parti pariba di Hooiberg ta pa bestia. Sin historia oral, bo historia no ta completo. Ta papia algo di Aruba. Ta papia algo di nos problemanan. Ta papia algo di positividad. E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Den luna di mart, The Ritz-Carlton Aruba konhuntamente ku Aruba Marriott Resort a lansa Future X, un programa edukativo kaminda ku huntu ku Universidat di Aruba i APE a selektá alumnonan pa adkerí konosementu i abilidatnan nesesario pa asina por laborá den e área hotelero. Despues di seis luna e proyekto a yega su fin djaranson último, kaminda e estudiantenan a logra nan diploma. Kolega Andrew Vrolijk tin e siguiente reportahe. Na mart último, The Ritz-Carlton Aruba huntu ku Universidat di Aruba i API a reklutá vários hóben pa asina sera konosí ku e mundu hotelero via di nan proyekto piloto FutureX. Kim Gertsen, Human Resource Manager di The Ritz-Carlton, ta konta nos riba e seis luna tras di lomba ku a terminá djaranson ku anochi di graduashon. Nan a haya oportunidat pa join nos, pa hasi un aplikashon pa join e programa. Despues di e aplikashon nos a invitá nan pa un entrevista. Nan a haya dos rounds di entrevista pa nos por selektá ègt e studiante ku tin e motivashon i dedikashon pa logra nan meta y pa gradua awe nochi. Si, eigenlijk e studiante a pasa tur e areanan den hotel y casino. Dus nos a cuminsa prome cu e e Human Resource Department di Aruba Marriott Resort y di Ritz-Carlton Aruba pa splica kico ta hospitality, kico esey ke men pa Aruba como un pais y tambe kico ta e impacto di hotel y casino na Aruba. Despues nos a kuminsá ku e mundu di kasino, pasobra hopi hende ta pensa ku kasino ta solamente slot machines, pero esei no ta bèrdat. Bo tin asina hopi área, departamento ku tin un impakto grandi pa sigurá ku kasino por drai bon. Despues di kasino nos a sigui ta na e luna number tres ku nan a haña informashon di front office, dus e guest relations, e guest service area, bellmans, front desk, kiko a nan ta hasi, kiko nan ta hasi komo ambassadors di un hotel. Despues di front office nos a sigui ku housekeeping area, dus nan a pasa dor di housekeeping, e kambernan, laundry i kiko a nan ta hasi si nan ta traha na housekeeping, krea wow moments for nos guestnan, krea e memorable momentonan pa e turista na Aruba. Despues di housekeeping nos no a stop, nos no a caba, nos a sigui cu F&B, food and beverage, dus esey ke men cu nan a siña tur cos di restaurantenan, nan a pasa door di cushina tambe, nan a cushina hasta, nan a echt enjoy e y nos a caba eigenlijk cu e spa area. Kim Geurtsen ta indica e futuro di FutureX sta pa continua cu e pilot project aki Paso e ta bon pa futuro di Aruba su turismo. Nos kier pa laga mas studiante na Aruba, mas muchanan, mas hubenil conoce e mundo di hospitality. Dus otro aña si sigur nos ta bay sigui, por ta hasta cu mas scol cu por join, pero esey nos ta bay anuncia otro aña. Pa Telenoticia, ami ta Andrew Vrolijk. Den luna di juli ku ougùstùs, Vriezen Vlag tabata tin su kampaña di Back to School, un kampaña ku bastante premio. Klientenan mester a kumpra dos paki di lechi di un liter di Vriezen Vlag pa asina por a partisipá den e kampaña aki. Tixian Wever, Sales and Marketing Coordinator di Kompra, ta elaborá mas riba e kampaña aki. di juli y augustus Friese Vlag tabata tin su campaña di Back to School unda cu cu cada compra di dos paki di lechi di un liter clientenan por a participa dus den supermercado pa gana premionan instantaneo pero tambe por participa pa gana un di e tres bicicletanan. Awe na Super Do It Center na Shaba e ganadornan a ricibi nan premio. Friese Vlag y Compra kier a gradici tur cu a participa cu e campaña y tambe felicita e ganadornan. Alaves nos kier invita un y tur pa bishita nos pagina di Facebook Compra Ltd pa asina keda na altura di e campañanan cu ta andando y esunnan cu ta na caminda. Nos tin premionan fabuloso, entre otro flat screen TV di 55 inch, nos tin vouchernan di supermercado y tambe premionan cash. Trabounan a yama mi, a bisa si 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 ta bon, keriendo ku ta djasabra awo, lugar no ta dia shete di sèptèmber ku a ta djaranson. E no a bisa ok mi no ta bisa nada. A bisa wèl nos a bai dòkter un rato, dentista, despues dentista nos a bin akinan. Pero di ora nos a bisa ey nos a gana algo pero e no sa cu ta p'e ta eigenlijk. Dus di ora esey ta ta echt un sorpresa p'e cu wak cu el a echt keda emociona y contento. No, Fisher Flag nos a bebe masha hopi mes. Tur dia nos a bebe Fisher Flag dus eigenlijk pa añanan largo dus fe chiki nos a bebe Fisher Flag dus nos a keda cu e Fisher Flag eigenlijk. Dus esey ta parti bon di ne. Dus bo mesa nos oudersnan Fisher Flag, Fisher Flag, Fisher Flag, Fisher Flag te awor na grandi e yunan. Fisher Flag. Dus e ta un producto hopi bon. Y nos ta contento bia mas danki na bosonan, danki na Fisher Flag, danki na Tele Aruba pa bin firma nos y semper lo tin un ganador, no ami so pero duna un chance na otronan tambe. Masha danki. Danki bye bye. Masha pabien. Y siguiendo cu mas noticia, recientemente Fundacion Ban Uni Man pa Cria Nos Muchanan a saca un comunicado di prensa unda cu ta indica cu pa motibonan di finansa e fundacion lo no por yuda 800 mucha cu nan desayuno di tur dia. Presidente di e Fundacion Ban Uni Man, señor John Fun, a indica cu lo yuda un total di 500 mucha so. Relaciona cu esaki e fundacion a cuminsa haya varios donacion di diferente compania. GLW Foundation a wak e komunikado di prensa aki i mesora tuma kontakto ku e presidente di e fundashon Ban Uni Man pa Kria Nos Muchanan i asina a organisá un Cupcake di Speransa, pero esaki lo ta estilo Sinterklaas Edition. George Winterdal di GLW Foundation ta elaborá mas riba esaki. Dia kuater i den kaso ku dia sinku i seis di desèmber nos ta bai tin un otro evento speshal i p'esei banda mi aki mi tin meneer John Fun di e fundashon Ban Uni Man pa Kria Nos Muchanan pasobra nos por a mira ultimamente den den social media ku nan a manda un komunikado bisando ku debido a situashon nan ta bai rekortá na basikamente treshen mucha ku tur mainta ta haña un breakfast I mi ta kere ta hopi importante manera nos tur sa ku breakfast ta e parti mas importante pa bo pa bo tin mainta i mas den e kaso di nos muchanan pa nan por studia bon i bira lidernan den futuro. Dus p'esei mes nos a traha di biaha i nos tabatin e idea kaba di hasi algo pero ora ku nos a mira e komunikado aki nos di bo sa ban hasi mucha mas lihé i pa nos a krea un di dos e aña aki Cupcake di Speransa i nos a yam'é Sinterklaas Edition. Ya ku den desèmber, nèt e dia di Sinterklaas aki, nos ta bai tin e Cupcake di Speransa un bia mas, ku ta bai ta dianan sinku i seis di desèmber. Kon bo tin ku hasi? Si bo tin kompania òf kisas famia, boso por uni huntu. Anto nos ta bai bende cupcake na un preis simbóliko di sinku florin. Manera bo sa dinámika kaba ku nos ta hasi pa Valentine i e mínimo di òrder ta dies cupcake. Kebien ku sinkuenta florin Ya kaba bo ta aportando na e bonita kousa aki ku nos ta bai us'é pa dos kos. Nos ta bai us'é un parti pa Fundashon Ban Uni Man pa kria nos muchanan i e otro parti nos ta bai us'é pa kumpra regalo pa nos muchanan. Dikon? Pasobra e di tres evento ku nos ta bai hasi ta dia diesinko di desèmber konhuntamente ku Alhambra Casino ya ku e dia aki nos ta bai tin e muchanan di Imeldahof, e muchanan di Casa Cuna i tambe Bibito Pin. Nos ta bai invitá nan pa un lunch di Pasco na Alhambra Casino. Nan ta bai haña nan kuminda, ta bai tin grupo di gaita, ta bai tin Santa Claus presente i na final kada mucha lo haña un regalo. Obviamente nos mester kumpra e regalonan aki i p'esei mes esaki dus e parti di e Cupcake di Speransa ta bai mitá pa yuda Ban Uni Man pa kria nos muchanan i otro mitá pa kumpra regalo pa nos muchanan ku ta basikamente kasi shen mucha ku nos lo invitá na Alhambra dia diesinko di desèmber. George semper pa aña caba nos tin contact cu otro y semper e ta para den background, anto ora e ta wak cu tin hende den necesidad e ta para cla pa yuda. Dus masha danki na nomber di e muchanan cu bo ta haci e gesto bunita asina pa inclui nos den e evento di sinku y seis di december caminda ta bay bende e cupcakesnan. Ademas e ultimo evento cu GLW Foundation lo organisa ta e campaña di Un Man pa Nos Ruman. E campaña aki a inicia na 2001, unda cu e fundacion ta bay diferente casnan rond di Aruba cu ta den necesidad. E fundacion ta regala e muchanan diferente articulo, por ehempel buki y paña. George Winterdal ta elabora mas. Pa sera e aña aki, ya di bintiun aña caba cu nos ta hacié, cu ta Un Man pa Nos Ruman. Un Man pa Nos Ruman ta un kampaña ku nos a inisiá na aña 2001, unda ku nos tabata bai den diferente kasnan ku nos sa ku tin hopi pobresa i hiba un pakete di di artíkulo pa e muchanan, spesialmente pasa temporada di fin di aña. Ku aña nos a kambi'é i nos a nos a hasié un poko mas spesial pa e muchanan. Nan ta haña un tas ku yen di kos dushi di kome i di bebe pa nan tambe por pasa un temporada di Pasku i Aña Nobo felis i kontento, kual nos ta bai hasi tambe dia diesshete di desèmber. So, 50 pakete nos ta bai traha. I ora nos bolbe nos tin nos segmento internashonal ku mas di e fayesimentu di Su Mahestat Reina Elizabeth Segundo. Tambe Shondrick Oduber a firma ku Kansas City Royals. Nos ta bek ku mas di esaki un djis. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Aruba, U-boat 156, St. Nicholas, 16 February 1942. People will die, Frank. A wolf pack of German submarines under the name of Operation Neuland was sent to the Caribbean in order to disrupt the oil production and transport for the island war efforts. The oil industry on Aruba was amongst their targets. Stellares Casino, e casino mas grandi di Aruba, ta invita bo pa ta parti di e experiencia unico di hunga gana for di unda cu bo ta, cu chens di gana progresivo den tur wega hungando bingo. Hunga na Stellares Casino y acumula carchi di bingo gratis. Of simplemente scan aki pa order bo bingo online y lo bo ricibi bo carchi instantaneamente. Hunga unda cu bo por ta, paso ganador ta garantisa. Tur djaranson, djabierne y djadomingo ta dia di bingo cu Stellares Casino. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Pitcher Arubiano Shandrick Oduber a firma oficialmente p'e organisacion di Kansas City Royals. Sean no ta un desconoci den e mundo di baseball aki na Aruba. Mayornan di Shandrick hunto cu Edson Kelly, cu ta e representante di Kansas City y conocirnan a asisti na e momento importante aki pa e pitcher Arubiano cu ta cuminsa un etapa nobo den su bida. Bon, esaki ta di tres ku mi ta firma, pa e tres rubiano ku mi ta firmando. Sean ta cuminsa su carera, el a ya el a bay caba camp na nos na na Santo Domingo, e ta bay cuminsa aynanan, dus awor aki por ta e tin e tin cu bay instructional league, des instructional league nan ta wak kico con su desaroyo ta bay, si e ta bay Merca direct of e ta bay un aña San Domingo, pero sigur lo ta muy probabel e lo bay un aña San Domingo pa dis custuma cu e sistema profesional, pasobra e lo ta un full otro sistema cu bo tin na Aruba, sistema di train Tur kos dus mi ta kere esei lo bai pasa despues Sean gewoon sigui subi e trap y te ora un dia eventually cu Dios su poder e por yega Grandes Ligas. Mi kere okinan cu cu ya e contract a pasa y asina mi ta sinti mi mas relax y con anto ya mi ta prepara pa e bida profesional di baseball okinan. Esaki ta bo sueño? Esaki ta bo deseo? Sí, sí, sí. Fe, fe ora mi ta chikito mi cuminsa con baseball cu tres aña. Cu cuatro aña mi a drenta den baseball, drenta den team. Si, si ta algo fe chikito mi cuminsa sueña, anto algo cu mi ta kier bira den futuro. For mi bida mi pa Blue Marlins, anto na ultimo mi pa Sluggers tambe, pa Grasshopper, anto ya, awor mi ta rol, pero den futuro bon wak kico tin eigenlijk. Conseho mane, souiso ta bay tin ups ups and downs, anto vooral cu na Aruba tin hopi vidia, hopi hende cu ta papia mane trae otro hende su lomba kikoni, no kibra cabes cu nan asina, haci abo, haci loke abo gusta, en e por ta baseball, e por ta estudio, e por ta anything, e djis si no bo soña bo por haci'e tambe, asina asina realidad ta. Aruba tin hopi talento, tin mas cu ta bay sigui Shon, mi ta kere tin pari bon guy cu ta bay bin di e añanan aki y nos tin pari pari bon guy firma tambe kinan na Aruba caba, un di nan ta para cu nos cu ta Antoine Kelly cu ta na Merca, tambe ta haciendo bon trabou. Dus Aruba ta sacando pitcher bek. Despues di Calvin, Sidney, Radamés no ta tin mas y bo ta wak awor aki Aruba ta sacando pitcher bek y esey ta un bon bon señal. I den nos segmento internashonal Su Mahestat Reina Elizabeth Segundo di Reino Uní a fayesé na su 96 aña di edat na e Palasio di Balmoral den kompania di su famia. Ademas Merka lo kuminsá ku un kampaña di vakunashon simultáneamente kontra Covid 19 i influensa, miéntras ku eks asistente di Donald Trump, esta Steve Bannon, lo entregá su mes na outoridatnan pa asina enfrentá kargonan penal na New York. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Diciembre de 1936. El momento que cambió para siempre la vida de una pequeña niña. Luego de reinar por menos de un año, el rey Eduardo VIII abdicó el trono a favor de su hermano. A new reign began in Britain as the Duke of York was crowned King George VI. La hija mayor del nuevo rey, la entonces princesa Isabel, conocida en su familia como Lilibet, se convirtió en la siguiente en línea para el trono. 11 años después, se casó con Felipe, duque de Edimburgo. Married Philip, the present Duke of Edinburgh. La pareja estaba en Kenia en una gira de la mancomunidad en lugar del rey Jorge VI, quien estaba enfermo, cuando la princesa de 25 años recibió una noticia que cambió el rumbo de su vida. The shadow of death hovered over King George of England as these last pictures were made. El reinado de su padre duró 15 años. Antes una princesa y de repente una reina. The hopes and hearts of England and the Commonwealth went out to a young queen. En 1953, la reina Isabel II fue coronada. Su esposo, a quien luego se le otorgó el título de Su Alteza Real, el príncipe Felipe, duque de Edimburgo, fue el primero en darle sus respetos en la coronación, la primera en ser transmitida en vivo en televisión. A story of a queen who wrote bright pages in the story of the year. En los años que siguieron, durante tiempos de grandes cambios sociales, la reina mantuvo una agenda ocupada, viajando alrededor del mundo más que cualquier otro monarca. Se reunió con casi todos los presidentes de Estados Unidos desde que fue coronada. Ella recuerda que aprendió de sus padres lo importante que era mantener a Estados Unidos a la vista durante la guerra y luego Estados Unidos se unió a la guerra. Ella recuerda eso muy bien. Ella recuerda, usted sabe, las tropas estadounidenses, el día D, todo eso. Para ella es una parte importante de su crecimiento. Sin poder político oficial, la reina ejerció la influencia de una figura insigne. En su vida privada, las cosas no siempre fueron fáciles. El año de su 40 aniversario en el trono fue marcado por la separación, el divorcio y el distanciamiento en los matrimonios de sus hijos, además de un incendio en el castillo de Windsor. It has turned out to be an annus horribilis. Luego, en 1997, la muerte de la princesa del pueblo. Atravesando muchísima pena, la reina se mantuvo fiel a sus más grandes pasiones, los caballos y los perros, equilibrando con la alegría que le brindan sus nietos, y luego el nuevo papel de bisabuela. Pero incluso eso a veces trajo dificultades. A principios del 2020, el Palacio de Buckingham anunció que Harry y Meghan, los duques de Sussex, ya no serían miembros activos de la familia real. A través de todo esto, el príncipe Felipe fue, en las palabras de la reina, la fuerza y el soporte de su reinado. Él murió en 2021, antes de cumplir 100 años, luego de más de 70 años de matrimonio. Creo que ha sido uno de los grandes romances reales de la historia. De una niña que era la tercera en la línea de sucesión a ser la monarca británica más longeva, la reina Isabel II deja un legado, una vida llena de familia, fe y devoción a su país. El gobierno estadounidense se prepara para impulsar una doble campaña de vacunación en otoño. La buena noticia es que puede vacunarse contra la influenza y contra COVID al mismo tiempo. En realidad es una buena idea. Las agencias sanitarias estadounidenses aprobaron la semana pasada una nueva dosis de refuerzo contra COVID de las vacunas Moderna y Pfizer, que combaten el virus original y las subvariantes de Omicron. Nuestro enfoque es vacunar a los estadounidenses de mayor riesgo, en particular a las personas de 50 años en adelante. Aumentaremos nuestros esfuerzos de educación y divulgación este mes a medida que nos acercamos a octubre, cuando esperamos que más personas reciban vacunas actualizadas, potencialmente junto a su vacuna contra la influenza. La dosis única de refuerzo de la vacuna de Moderna está autorizada para mayores de 18 años y la de Pfizer para mayores de 12 años. Puede recibir una dosis de vacuna actualizada al menos dos meses después de su última vacuna de COVID-19. Los casos positivos de coronavirus se encuentran en su número más bajo desde el inicio de la pandemia, con las subvariantes Omicron dominando las actuales infecciones en el país. En ausencia de una variante dramáticamente diferente, es probable que nos estemos moviendo hacia un camino con una cadena de vacunación similar a la de la vacuna actual contra la influenza, con las inyecciones anuales actualizadas de COVID-19, que coinciden con las cepas que circulan actualmente para la mayoría de la población. Las autoridades sanitarias aseguraron que las vacunas ya están disponibles de manera gratuita en farmacias y centros de salud del país. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Thank you. Entre tanto, Steve Bannon, un antiguo aliado del expresidente Donald Trump, dijo el martes que espera ser acusado pronto en un caso penal estatal en la ciudad de Nueva York. Bannon planea entregarse el jueves y este caso penal estatal se parecería a un intento de enjuiciamiento federal anterior, en el que Bannon fue acusado de engañar a los donantes que dieron dinero para financiar un muro en la frontera sur de Estados Unidos. El Distrito Sur de Nueva York hizo exactamente lo mismo en agosto de 2020 para tratar de sacarme de las elecciones. No funcionó entonces, ciertamente no funcionará ahora. Esto no es más que un armamento político partidista del sistema de justicia penal. En la pasada acusación, los fiscales alegaron que Bannon y varios otros defraudaron a los contribuyentes a un esfuerzo privado de recaudación de fondos de 25 millones de dólares, llamado Construimos el Muro. Bannon, quien se declaró inocente, fue retirado del caso federal cuando Donald Trump lo perdonó en su último día en el cargo en enero de 2021, junto con otras 139 personas. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos kier a desea bo un feliz anochi y te mañan. Bon nochi.